I le valaauga muamua mataupu faasaga i le fesiligia ai lea o le faaletulafono o le faatautoga o le Palemene lea na faia i le aso 24 o Me, ua faatulaga atu ai nei le faamasinoga o lena mataupu i le aso 28 o le masina nei. Ae muamua i luma mai le faamasinoga o le tagi a le Vaega Faaupufai a le FAS, faasaga i le Taitai o le HRPP, o le sa avea ma Fofoga Fetalai, o le Failautusi o le Maota Fono ma le Loia Sili i lo latou faatauagavale po o le le aloaia lea o faaiuga a le faamasinoga lea e valaau ai le mataupu lena i le aso 21 o Iuni. A le mataupu po o le tagi o Fuatimau Maumea le Niu o le HRPP faasaga i le sui manumalo o Vaimauga, Sula Manaia Fetaiai Sula Manaia Tauiliili, lea na talosaga ai Fuatimau Maumea le Niu e tatala i tua lana tagi, ma ua tuu atu i ai le avanoa e toe foi ane ai le Aso Gafua i le 10 i le taeao mo le aloaiaina o le latou mataupu toe faaui i tua i luma o lana Afioga le Faamasino Sili, Chief Justice Perese ma Tuala Warren. I le isi mataupu o le tagi a Afualo Dr Wood Salele, o le Taitai o le Vaega Faaupufai a le Tautua Samoa, o se matai ma le afioaga o Fogatuli ma Sagone, faasaga i le faipule manumalo o le FAS Fepuleai Faasavalu o Faiaai ma Samatauta. Ma faamasinoina e la Afioga Justice Roma ma Justice Tuatagaloa. Na tamua lava iā Afualo molimau mai lana itutagi. O le tamaitai loia iā Muriel Lui o le Lui Chang Law Firm na tula'i mo Fepuleai Faasavalu, a o le Susuga Tufuga Fagaloa na tula'i mo Afualo. Molimau Afualo, o le aso maliu na lotu ai le taitai o le FAS, le Afioga Fiame Naomi Mataafa i le lotu Metotisi i Samatauta, ma ave ai le meaalofa e $2,000 ma le $500 i nuu taitasi. Na tuuaia e Afualo, sa toatele na palota i Samatauta pe ana le lolotu atu le vaega lea, sa 144 na palota, ae 98 faasavalu, ma e le tele lava ni palota e va ai laua, 381 faasavalu ae 370 ia. Ua afaina le palota ona o le mea lea e pei ona ia taua ua ia iloa ua fao ese le manumalo mai iā ia. E le gata ina faatoa lotu lea o Fepuleai i le lotu lea, ae toe o atu ma le Sao Faapito. Peitai, na ioeina e Afualo e le i ai le lotu, ma o le tupe foi na lafo o tala a na molimau. Na tuuaia e le loia Fepuleai Afualo i le alu ane i tala faalogo po o le alu ane lea ma tala faalogo, auā e le i i ai, ae o tala ana molimau. Ae o le tupe lena na ave o tupe a uo a Fiame. Peitai o finau Afualo e tali le faaaloalo i le faaaloalo, ae pule latou pe talia pe leai, ma o le lotu o le faa-Samoa o aga na ae le faamalosia ma e le mafai ona faia i lalo o le Tulafono. O le isi molimau a Afualo e aofia ai le Susuga Fiu Tafale, 65 tausaga le matua o Fogatuli, tausiaiga ma palota iā Salega Numera 1, ma ia tau o le faalauiloa a le FAS i le maota o le faifeau Metotisi, na avane ai le $2,000 ma le $500 mo Fogatuli. Le tupe lea i molimau a Fiu Tafale sa faasoa i tinā ma tamaitai, ma o le faatosina ia malo Fepuleai, ma e sa avane ai foi le latou tupe. Na tautino e Fiu sa i ai i le road show ma e na o le lua nuu na tapena, o Faiaai ma Samatauta i le ava ma palapala a malo. Na ia ioeina o le faaaloalo i le faaaloalo e felafoai, peitai na ioeina foi e le molimau lea a Afualo le avatu o le latou tupe auā sa i ai, ae leai se latou mea na alu ai, ae sa na o le taliga o le faaaloalo. Na ala ona leai se latou mea e fai auā e le i logoina latou, ae ana iloa e fai lava ni latou mea. E $500 na avane iā Fogatuli maua ai lana $30, ma e o ia sa tufa tupe. Na te ioeina foi le talia o le faaaloalo lea pe a faapea o ia na tu i le tootoo. Taua foi e le molimau lea a Afualo, o le upu a Laauli na fai, ia tautuanā le palota. Peitai lana faamatalaga faatautō o le aso 28 o Aperila, e leai se faaupuga faapea o i ai. Ae o le tala foi lea a le isi molimau sa fai, e le o faamauina aloaia foi. Na faamanatu e le Faamasino Justice Tuaitagaloa, o se molimau taua tele lea, ae le o maua i faamatalaga a Fiu Tafale, peitai, o le tali a Fiu, ua misi i lana tala. Sa le mafai ona auai ai se molimau e toalua a Afualo ma fai se malologa a le Faamasinoga e talia ai le taunuu mai o molimau nei mai Savaii. Tusa o le afa 3 le afiafi ae toe faaauau le mataupu lava lea ma talosaga le loia a Afualo le Susuga Tufuga Fagaloa Tufuga e le o omai molimau mai Savaii. O maua faapea ua faamata'u e lo latou nuu. Ia ma tatalo ai tufuga o le Faamasinoga e tuu atu se avanoa mo a latou molimau taua tele ia mo a taeao. Na talia e le Faamasinoga le talosaga a Tufuga ma le tuutuuga a oo atu i le taeao e le i omai lava molimau ia, ia o le a faasolo lava taualumaga o le Faamasinoga. A le i oo mai le mataupu lenei i le Faamasinoga, na masii mai sui o le itumalo o Salega Muamua i le Ofisa o Afualo i Matautu mo se talosaga e ave i tua lana tagi, ma o le tala amata ai nei, sa talia e Afualo le latou savali e faaui i tua lana tagi, o mataia mai le falelua o Faiaai ma Fogatuli. Peitai na toe savalia foi e Faiaai ma sa matauta le afioga a Afualo, ae sa teena e lona faletua e le i taliaina i le tala a le tasi o matai. E toe faaauau ai i le aso Lua ia ma faamasinoga lenei e fitu molimau a le itu tali a le faipule ia Fepuleai Fasavalu ua sauni e tulai. Ae mataupu a Setefano Taateo ma Agaseata Valelio Tunuvasa Peto lea o lo o faaauau ai i le aso Lua o le vaiaso nei i luma o le afioga Justice Nelson ma Justice Tuala Warren.